شیر عزیز عالم ارا Рауф Парфе. Сенсіз совуқ атраф темир қолымны аштым елкемде чатнады қайнақ қорғашын вайрона қарыдан көклерге қаштым арзанге алдылар мәжнүннің башын рахымсыз оламан сізге не керек аңладым жисмімні рухымны бағлар вахи келді менге чирпанды юрек акис сада берді муқаддас тоғлар фарағат зырвасы олам білгісіз ахры сен келдің хайолге толдың вади ағушыда сөзсіз білгісіз аста адымларла көзден юқалдың фақат қайге кеттің қайларда қалдың ах қандай яшайман сенсіз севгісіз сахылда бір өзім деңгіз қараңғу елкенсіз кеманың ішінде шүбһәм вахима шивыры боғзымда ағу ақлым бір фалакет сезадыр мүбһәм рәңгі өчкен осман хүнік ғылдырар ачық шырқырайдыр намалум бір куш ваянымда қанлы бұлақ шүлдірер атыргүллер сенің гүллерің бехуш ферузе зумуррет гүллерің пайхан ах түштің кемеден карнай чалдылар ва қолге күрінмәс қоллар шу заман ағдардылар мәні кішен солдылар фариадым ичимде отма гүліңні отма ёлғызліктен бақтли пулыңні солдырма гүліңні илахым янсын еру осман күрсін көз юммей бедар вақт улуқ хакем рухин уйғансын асри умидым сен сен барсан сен бар равилер не үчүн хак ва хакыйкат асирлик занжирин парчалап ташла вujudingni yoqsin alamli fikrat ayon haqiqatga haq yo'lga boshla fursat o'tmoqdadir vaqt bu beomon omonat dunyoda omonat odam vijdon shevasi bor mihrobi iymon asl insonlarni chorlaydi bu dam falakka sanchilib qolgan ko'zim bor olovlar chamanlar ichra o'zim bor sher aziz olam aro sherni shoirning o'zi o'qigan